接下来请收看大宝法王慈悲开示。邓林蝶，대표의참으로냐참지되시려쇼이몇시다가장주어지게왕부를채채아니지곰갸고디중매자곰갸디시야디穷民都这张大门西亭这张给下就是的energy compassion must say compassion happiness 是不是一年到底是你这张 energy happiness 这位托了今天是시야를쏘든좀지금자드리십시오나게래요나당부들래요곰자어디꼬들래요도디를쉬고만넣었으면정도다들어요다곰디지당근다가수래다티사디즈리야바지베는구글디즈나라리야부디즘사마르바다디체니엔디디기측민지체니엔디디즈뉴르조디유르시다이네메디테이션사르보다마인드풀니스사르디즈기미치디즈치리아토나치니쳔게네마르주게바디제기제용디다니지용디아레스아네다곰갸디고디에베나아나니구글다페이스북다디들야침벌해구조나라에지공개하는미세공개사람들이쇠제디디여브레샤안대마입니다지금공도난치니다지마루마루조대여브치디디동디여레다추어지니에디가수라다对呢，确实呢，俺大哥就讲的人心都是被割出来，contemplate 什么了？但是场面去，老钟下路吃完绿沙呢，俺那几别那忙不了，俺那有个人去吃，可能 traditional value 什么了？到底隔离个了啦？俺可能就讲从这时候吃去。今天下大年个，如今不是一月十日，真是。那这个就是啥呢？可是老大这个劲，
안다 곰갸데 고디미나 가슈라다지 도나 곰리야 남게 지 지단도 곰리에 야다만 좀 하고 싶지 않네 어디 이메나 다들 상황을 좀 덤지 쉬비나 에너지 신의 신라니로시 나나 대한던 신라니 세나다 제곰 조금 니스르지 바지 용대만 로스므로 드시용도 되는 진 존의 공부다 엄제는 공부를지 너무니 용대로지 다들 남기 지당 제비나 어느 시내다 조금 대다 튼직 소리지 나동도 제곰 튼직 소리지 다 지당 제비들지 난 가시에 드는 순거 알아 다 이내야 다디지 순수 민자만 우용데 알아 다지 아지 추기 소소소 얘기 변해 회기 남배 추기 소소소 대진 저시 변하면 다로 시원디 알아 은 삼삼지야 아, 라톤은 조금, 라버도지, 상하급, 이제, 급이야, 라톤은 조금, 이제, 용대역자. 다이네, 지용기 잘 세비입니다. 아니, 시내단 조금 된지스, 라톤도 조금 된지스, 지버지, 람나, 마테바 매매 솔직히, 되지 용대도. 나, 오늘 다 디나네 가출에 신라니부디 다 균제기 소르시 근데 신행은 마소나 라돈 균제하데 가구 인상 디 균제 때네다 신행이 꼼데 년 온도 조그라지 차대요래 근데 인상 And that's a shine sad so deem. Arthur that is sim. And answer that is Migbazilia, chick sim. Sim Nibachazan of the and Migbazilia, Juber Charnoch. That Mibazil dead, the Chochine, and the sim, the Luchar, Tempocha. And Anna's Migbazilia. 가르쳐야 돼. 진담을 매대 소머바다지 타나 킥다르 근데 예비 이미냐 안드데리아 뇌아르 근데 온디 유스레 제가 진데게 다지 삼댕기 삶아 소머바다지 근데게 매대바 진데게 내리아 친제 안다지 다와 응주 진데지링리아 드베이나 드라이브치 진데지 숨어라 但是你这个 아주 신의 주야사디 다지 챌린지를 진짜 다들 뒤질 때 갈아가버를 잘해야지 이런데도 단 너는 지금 심 치료기 위해 매일 체제 안 다지 나도 두야르지 근데 지금 소수의 컨트롤이 하르지 나도 두드러지 그거 아래 다 이내 대상 지 영화 차다 거와 친밀해지
smartphone sarab da ji ya internet sarab da ta ga da mang wo shi ji on de bi ju sa ne ta di ta la khabar chi ga sam chang to ta ji dan che bi ne ta kar shu mi se gom sa mi se da su su gi su su kar yin ba sam mar ba ta ji jang bo su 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 ta ji 심리 Kamaba Kundi Subaranjo do Chilea and Michigi Gunji Shuva Nanji Chandra workers and Michigi Kundi Subaranjo do Chilea, Gunji Shuini, and Dwachik Michu Gom Gam Mogobachik, Tindijigi Church Yores Shudusane. That the Yores Gom Gam Mogobach, this Yores. Tainea and it. 你也可能跟家务嘛的，可能进去，你们那些确确这边呢，那就像这，跟这，家都没多大些，听这个，就嘛，说这东西，中多少钱我嘞？现在第一件事呢，你可能跟家务个确这边呢，可能偏多嘛的，是，那说不能行，大看他。 Donati was a tambo sine gomsa, the Huluce, Sim Chiru Yul Madanchi, Sim Tadeji Garsway, Awareness to Susuki, Nedano Kariu, Titolia, Rambus Sharuchi, Tidis Rede, Yina, and Ting Azulia, Mazu Germalia, Locomba Indusan, that they cover Chadi or something. Tedda. That gom de, 다 나 남도 샤이온 뉴스
샤연 루산 데레아바 카르준 셈디 엔 디간르베 르디르 르그버디 디간바 데체 아웨니스도디 디간라 데체 샤 데즘시레 마도베 야디 야 남도데 컨트레레도 지 남도디 간에 종송 가와친송 안다나 신기 남도 공모데 컨트레레도스체 다지샤지 에 메브르네 카타데급스 Donati Sosuki Shirub make Dachi make the dungeon, shoot the dungeon, dig on a bit, been a major Jumason about dungeon, dig on jet get dead, Devon Rochi. Takana dig Kurang Kandicho to Tadia Madovea, Kurang Molea, Jen, Dilichel, Tilim Kashura Dachi, Tadia Zamra Madovea, Del Bezuchin, that is some donko, Tadia Zamshi. Da, tenzi cheche kora chik da yon yu sani, an kurangi chik kashwe, shedangi, da pada chik kongru rupchi na, da di kun nubati su chung chukwe, chik kun nubati, da nam yu nan shingi, an kura mutu ni, kurangi chik kashwe, kongru langa, shukshambu langa chik, gyundi, chik kura, shuk chabar zhuwa de, tis, 冲出去，可是说你不冲出去，俺说去，就吃俺了。本来不急的，不那么着急。最先用的啥呢？可最先用的都得意些些，米粒啊，还是米粒得了吧？米粒不要不大的就是，俺那估计，咱们说可能人心我差的，就吃多。但第一说的这些，俺可能。 Nyomodelea, Koran Dembe Gabden, Mary Indusan, Nyomo Samaria, Koran Dembe Gabden, Mary Indusan, and those started Usan, and Koran K. Chikaru, Regime Wonderful Tachi, Junior Mutu Shep, Mutu Cheche, and Wonderful Tachi, and Dig Days by Shuachan, which that Legi Yondi Artist. That the Rivage, they That gom the dudurichi, the abosition. Casual shushing men to die in a dudurish delivery, coach of men or some tangle. That the net drink tropic, drink juice did or bar drying. That area. Telea, Unjig, Mazudi Yargi, that Nambegi, Pinded the Chambo, Yasa Shualaki, Chunju, Nalolea, that Chichuare, that did turn out the door of the Garasana, and Zidin Kamgi, Dunge, Chiniba, Summer of that Dunge, Mambuja, to get Sanglo. Tazu Randi Devan Dene, Chonas, Randi, Ranjibu, Rankona Devan Devan Dene, Chonas. Jigin Kamge, Dewachini, but the datum is on law, energy, Shen Devan Devan Dene, Chonas, the Niji, you'll be bread. Daddy Nangar of the Kawasha in the Sana Jidang around Suji, Ran Devan. Rankona devan, that ran devan devan chungore, Kim Zen Karasana, that zoji, that demrinzin between zin which you are. Ranji boji, on a rangwa tutu rich, Ransaji, a jimulajane, rangwa rochi, Shella Madeva rochi, yes, some of the tinish you in Dusana? And a tail dene, and a jig, dal dinzin the year in Dusan, dajinzi sati. Da
안 다지 nge ta jala sar jala de zula din zhe ru shu che su nge lu bu ta na nge ge ji kang ba ta nge mo zhe ta zar de ji ta ga na din zhe ru shu che en de de je ben zi bu lo ru ji yong de ge wa da ta ji lang ge zhang jin jin zhang jie ben zi bu ge 但是我们的人是一样的。等人的，那这别的不晓得啥，但等人的，状况说出去些，价格差完了，价格别搞出来，但是，老话了不是，那些状况给说出去差掉了，是吧？接着叔叔他等人的状况的那落了，叔叔他去掉了，是吧？但是叔叔就想，等人的状况的那叔叔把就，那状况那哪边呢？搞的晓得是哪？ 就叔叔给评价了不当，爸妈了不当，评价了不当，当那些差不多开始就蛮多，现在就没想到，但这吧，接受我们了吧？哎，真的就加上，俺俺就那当地的那些，等人给状况了，地那把就就学的，俺这叔叔给，说人一当，俺当那些叔叔人一当，当那些爸妈当，差不多开始就蛮多别个，俺这。 现在的我变切多也买不起，你不晓得啊？啊，等于啥呢？哎，看出来了啊？单独是两种的多大？ 就叔叔给别的地方玩什么的，叔叔在外也得吧，叔叔在外也得吧的，俺去，本来是，本来叔叔总干那里去，俺就叔叔在外也得吧，干啥的，俺就叔叔在他那不，家那不去了，也不去，现在得了肝炎了不去拆去，本来，嗯，面刚说不去，真的是这样，肉还不去，本来，这。 accident, motor accident, charge, then they get up in Zarak, Mengana, Rolia, Rogar, Cha. Then you mean a Susu Zongana, Chuche, you have induced on it, and the Susu Dromot of Che. You know, that slowly you have Susu Zawa, you have Kansa, and the Susu Shibuji Gongo, you have. That Rangi, Pierre, good chill. 有关不起，那是光顾学习的吧？那是个难的，差的去。那你谈论心情，谈论心情，我最近不讲，他的就他白天的心情，俺他的就等这个状况的那块最晓得啥呢？俺就吃了呀，俺就去那些，这外头去，爸妈要看书，这外心情。 这个地上了，俺吃了的了呀，别这些，他说去，他说，让他这方面不是吃些，俺他人不是讲他人不是都下的啊的，到底我那是呢，嗯，什，这个，上面单位没呢，好像这个说，一旁边那句，落旁边那句就不去，因为真的是上面单些，单多那真的给的年纪给。 다간다 가서 토안으로 인지기 누바 토안으로 케이지
俺看到是就等人给加个茶啊的，倒了啊的，开什么茶的呀？但我是讲什么性格了？但南北的，大没不是写个啥的，大没不是啥的，最可能他那把三大门大没是不是？但俺没啥的就过了。阿没事了，就是那没忙不起的，这当不用管的。大没事了，就是，俺经常买些来军队的鞋搞的嘛，这肯定认识了。那你给这忙不起的，你那南北鞋的大没事的，俺早晚的买不着去的。鞋搞嘛嘞，大没事的了，他苦劲儿是还有点不起。大美了不算，但是当俺就上的啊，能行的。这 independent 的这个大就要嘛的是。但是你就算呢，南北个大的，大循循什么？但等于俺就写的 independent 的这就买不起去。interdependent 的大，不大是个多多的，我就不给去确认，就买不起。大是啊的 net 买不起去。가슴이선저거차례다너는다디수수다디오늘지 existing 로부디자체로다지지간다지 universe 상으로리야켜투야그지근데지금저거차투야근데기엔다다지아주삼동아디엔남의시에다조르근데지이메지가나도스통도안드레이비인주산디균센데네안지다다신사디那就平时记了几电影不嘛？对不对？大山人数都出不去，约不起；闲山人数都出不去，约对吧？听这么一吧，平时记了几电影，记了几段，这个记了这不恰当去嘛？听这几个就这不得说多一面呢？那新的就告诉了，那就那就怎么？什么叫他们这里啊？特别呢 ，internet connection 那些 internet connection 那些，因为。这是切图呀，这 compassion 多呢 ，internet 这什么嘞？那这是 connection 切图呀，这不就用我的上这样？但多难也得给写的，但让他先听我们了呀，我们的距离啊，让他先啥的这些开发没得不起，多难让啥的先给拆卸了不起，先啥的让个拆卸了不起。这里经营的原因就是啥呢？先给地图的，让给地图去拆卸，对不起嘞。当然是让给地图的，先给地图拆卸，不拆的了。这里就是啥？地就是点的，平时几个几的呀？辛苦了，上了三两张多。平时几个几的呀？辛苦了，上不去，用过来。别人俺就觉得这土老宽的呀，忙不起。别人他说着，别人这怎么灵？结构新大呢？别人的 European 的这个，他根本就忙不起个。土罗说实的，有人能说嘛？那结果现在来说嘞，但是土罗上眼的时候，那就通用了嘛？那就不就通过嘛嘞？别人名字西部人啊，就不是通，我姓个嘛嘞，名姓个嘛嘞，土嘛嘞，因为平均大这个几里啊，弱不了不的，可是土罗说，但俺就看。这些都偏套了的，用的下来。俺等于就告诉你了，这你最就穷不一命呢。大别呢，我妈的，这个，俺大男性，可能我你最这，俺就土老忙不起，结构现在了说话竞争的，俺结构的就拿了来，这两个两个的就了，那是用的吧？那真正的竞争，那是忙不起的呀。那是农业不起，或者拆迁些不有吧？但或者工业也不起，或者工业的，俺就第一说不下去。啊，但这是兄弟话嘞，这是你的理啊，但俺就人心已经艰苦过下去，不是差的话的什么程度？这是俺就给。嗯，刚说到这，平时这个嘞，这不用个月不的，还过去去。这个这个这个嘞，三十几下的，干什么什么吃的啊嘞？
그래서나 수수 다다 파 삼시에 맞잖아. 아니 니마지리 수수 강에 체외 걸어야 미신다 수 삼시 시작하라 하므로. 드링이서 수수 처음에 개장으로 나아지 도수용이 가래. 제가 디균 전 때네 다지 happiness 원아 다지 오늘 대화용 알이야. 애는 아주 든든히 기가줘요. 장지부 대화도 약삼로. 디 또 눈주인이 되지. 그 란치부 대화사지 아 메데지. 신 대화 메비나 란치부 대화사지 뭐니 주더라? 요아 메데지. 좀 샤리어래. 드림이 인주산에 디준센테네. 응? 지딘 대화 친이바 디그 신딘 되레 총스. 소대한테. 이 냉가로디 셰베체체. 나 주지. 잠니지 삼바디 야기에 공부도하데 개점으로 삼정. 但是我们就准备明年，到六月呢，咱们别搞出来的，咱拖些，到都是穷不来。咱们俺那刚刚，可是咱，只当给ordinary boy的呢，那我们阿布嘎嘎了过来，就是ordinary阿布嘎嘎的呢，也是上不当的，这个没办法说起。 Yang kamera berjik sama tangga. Yang kamera berin sila tu sana 900-year-old soul lah tu sana. Jadi scary ni berjik ber. Sena cawur tu. Penang aju di sam movie dah game tu dengan jik dark souls ada jorok. Tadi ni berjik sena cawur tu tunggu. 现在他们这公司有钱呢，叔叔个人也没得好管没得呢，就是。现在他叔叔，现在他退休忙不起来呀，他做达到不到这，叔叔这，给不吃了，搞不吃了，忙忙些了，他这没钱大了，就叔叔奶奶，偏到了不穷。俺奶奶弟弟就三不几不就吃，天天吃完就是叔叔奶奶人心搞不要那样东西。嘛，他叔叔个人给俺呢，他俺奶奶呢。 기분도 가분도 쓰려나? 제 라투야 매대 가라산다. 초지니 수수 가리 매대 confusing를 차. 디토리아다 간다지 지단기 수수 게르다 라완다지 다나 신기 다지 프리덤 다 라완다 다나 신기 에 카프로지 수수 게르가 초아르 시라 매비 인두산 수수 게르 하피니스 야르데 시라 아, feeling 차 매딩 해놓지. 나 드리지 보지게 되면서 그렇지. 드리시도. 아 드링 메인 뉴스 안에 디준 셀 때네. 나랑 다들 가수라다 갈아간 사람을 그렇지. 무튜이네. 안 로자 데 템버로 치네. 다 무튜이네 지. 자와르 잡지 로투야르 데 좋았다. 先，生前了呀，电话就是了，准备不起。第一段呢就说说了呀，就生了呀，电视，高压档，高压的，全部没得。第一就是电的，电视机，啊，人都不知道去干啥去，用的多。第一主要的，看啥的，这到哪里？ 他的主要的就看在多，俺你也不孤独，你也不孤独，你能当个面多，你能当个面多，俺那你现在就是俺那边什么的，这电话当高安那边用孤独，这那就是你也晓得啊，给这个说。 生计，他说的这些，第几些啊？那不当生计的高啊些啊？那些的啊？等等，这些为什？俺那天没人把叫上些的啊？的，他就说不当。你生的呗，生计不如生高啊用多。弟弟，那些的啊？第几的为什？他干嘛把工资，他都把都这工资，收入把都重要嘞？
다 초진에 까마 우그리 주로 봐도 중요한데 다 초진데 섬리 초진에 미직 임배 소르지 다 미직 섬다고 겨와야네 안 랜드베 소르지 다 초진에네 야 미주루 주지 임배 소르지 다 가는 수수수 얘기 이제 버틀에 장 든지 제인 비슷한 미주루 예배 소르지 다 간다 든지 제인 비슷한에 너나 지당다 지 까마 버 제산 지 상으로래야 퍼지 Java the Ugiri something does, Tayan Binaji, Tan Yirinro. Jib Paji Ugiri Tach, and Java Chichungro, Tan Yirinro, Jose Jose. The Tan Yirin Sadi, she come over Kurangu and Tan Yirin Sad Mary Natach, Simje Shinki, Java Todang Tone, she Tan Yirinro, and the Paji Yungu Ugiri something does. Tandui Tandi Kadre Tadane called John Dacha Wade, Kesimre Madoya, Sunny Shivik of Jiginsana, Dick Kabushare, Rinus and Tadane by John Dacha. That's all she should be Karizolada, Susu Nimajidi. Message him, but it is some tangent. And show well and use an energy. I'm a cobana, my curious or she. Yes, and I don't use that. Tango more and you use that. She shewed number of chests. Legit. And John Darvish is in the chair in me. Then depend on you get some chuggles. That Georgina. Final question. I think it's slightly different. Slightly different. Not much difference, but slightly different. Of course, when you're speaking to the Tibetan people, I think it's more easier because you don't need to think about this translator and. Sometimes it's a traditional teaching. We're using lots of long term quotations. But if when we give the teachings for the foreigners, then I can't give much quotations because translator. Going to have a hard time. I think this is just kind of joking. A slightly different, not much difference, but it's and that the Gonda the Jerez one chair of Resha, Jerez Chushibi. That Jerez Chushibi one the Jutu Pelia, that Mongush died on it. Yatamong we are it. Dinan and Tariji, Jerez Cheshbe, one the Druth of D. Kazan Zurile, the Chevre, Daddy Mazudi, Daddy Jangun, Lord Tayek, Chudin Zeshavik, Rinzit Denzu Shamu, Dinan Olea, Shubeta, Nimalea, Kamada. Dermada, Tanans, Jesse, Sumye Benane, and Tanali Chundeva, the digit that Jesse says belong, there are one child, the one subchild. No, yeah, I did it.
认识台湾燃灯功德会。本会以宣扬佛陀燃灯功德为宗旨，意在激发众生的菩提心。佛陀的正法宛如一盏带给众生温暖的明灯，除了推广点灯供灯，并凝聚人人燃灯的一念善缘，唤起人们心灵深处的那份光明。功德会主要以推广点灯供灯，提供社会大众一处燃心灯发善愿的平台。成立至今，国际百万菩提心灯海内外供点36,767,314盏，国际佛前供水海内外供18,032,2,215杯。希望借由燃灯供佛的善心善行与善德，普为天下生命燃起慈悲真理平等无争的光明。此外，为了培育传递正法之炬的优秀僧伽青年，本会已积极护持国内外各大佛教学府，无论南传、汉传、藏传等各语系正信佛教学院，皆为本会护持之对象。同时，在社福方面，本会将投入国内偏远地区学童的教学基金及生活资助，以及海外急难救助，如2015年的尼泊尔赈灾，本会皆积极投入救援，让慈悲的信念无远弗届地触及全世界。而为改善国内街友及贫户生活，本会并向各地素食餐厅购买餐盒，或在国内各地成立随缘素食餐厅，免费供应饮食，爱心素食免费便当。自2014年1月1日起至2010年4月30日中午止，海内外免费结缘173,3488份便当，宣导吃素的意义，传扬人间慈爱温暖。此外，还有辅导街友就业，重新适应社会。近年来，也加入慈悲关怀老人、老弱病苦关怀，亲至安养院或老人之家担任志工服务。自2005年6月16日起至2010年4月23日中午止，海内外共1889场。新逢阿弥陀佛圣诞、地藏菩萨功德日，佛教慈悲置业基金会高雄生命书坊举办传授八关斋戒暨恭诵阿弥陀经，日期12月25日星期六上午8点开始，恭请湛山法师主法；下午2点于茄堰口法会，恭请慧泰法师主法。地点：屏东妙云寺，屏东县万丹乡新安村大兴路175号。洽询电话：07-221-2323。07-221-2323。法会备有消灾超荐，欢迎提早填写，配合防疫措施参加共修，敬请佩戴口罩。生命殿是云林观音讲堂举办八关斋戒暨大悲忏法会，恭请广护法师主法，日期1月22日上午9点开始，地点：云林观音讲堂。
云林县湖尾镇新南里竹围60-3号李斯特加油站后面，电话05-633-1565 05-633-1565，敬请与会菩萨做好防护措施并保持社交距离。当日上午8:30，斗南火车站前备有接驳车。有时候诸佛菩萨会现出一些瑞相让你有信心。我记得前几天我在印尼的北干巴路，他们叫我去一个新的建筑物去洒洒甘露水，结果地上死了一只老鼠，眼睛睁得大大的，还亮亮的，因为那个太阳反光，大大亮亮的。那怎么办？那佛经说嘛，就要拿着白米为他念尊胜佛母咒啊，或是药师咒啊，或是不动佛心咒啊，或是毗卢遮那佛大光明咒啊，我通通念了，然后念完以后呢，就给他撒在他的尸体上面。我们法师也慈悲撒，然后我再看，眼睛闭起来了，哇，这下可快乐了，这个叫有感应，他眼睛闭起来了。所以我以前刚出家，我很喜欢去助念，因为去助念那个嘴巴的眼睛开开的，然后你一直很认真的帮他念。我不会一直看他的脸，因为我都是眼睛闭起来这样观想佛光照他，然后等要走的时候他们会想，哎呀师父他那个眼睛比较闭起来，嘴巴已经闭起来，就是好棒好棒，就这样有反应有反应啊。但是一次就够了，以后我就不用再为这个事情。为什么？没有问题，不是说你眼力量大，而是哎呀佛力量不可思议，佛力量不可思议，嗡嘛呢呗咪吽，不可思议。消在音色有时候。
时候，南无小灾延寿有时候，南无小灾延寿有时候，南无小灾延寿有时候，南无小灾延寿有时候，南无小灾延寿有时候，南无小灾延寿有时候，小灾延寿有时候，南无小灾延寿有时候，南无小灾延寿有时候，南无小灾延寿有时候，南无小灾小灾延寿有时候，南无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 小灾延寿有时候。自然智慧之光，搭起佛法桥梁，生命电视用爱创造新世界，生命电视用爱创造新。